Minangkabau harus pandai basilek. Kalau ndak pandai basilek, ndak urang Minang doh. Satu, alimu silek tu pangajaan sampai sadalam-dalamnyo. Apo sabab? Pabilo nanti ndak ado guru, kitab ilang, kama ka baguru. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami manjalehkan kapado Silek Sunua Paguruan Bukik Lamo, Kabupaten Padang Pariaman, supayo jaleh parinciannyo atau sejarah, kapan badirinyo Paguruan Silek Bukik Lamo ko. Paguruan Silek Bukik Lamo ko badirinyo tahun 2002. Berarti sampai kini lah 23 tahun. Yang bertempat di Nagari Mupuik, Korong Tanah Taban. Jadi, apo sabab mangko kami balatiah anak-anak yang basilek itu, ado suatu yang kami ajaran kapado guru, anak-anak latihan itu. Yang partamo, tigo pamasalahannyo. Yang partamo, pandai mailak. Yang kaduo, baatika. Yang katigo, ado alimu. Alimu silek tu bamacam-macam. Jadi, panah patanyaan urang, bara banyak sambuik silek Bukik Lamo tu. Sambuik silek Bukik Lamo itu banyak 12. Patanyaannyo, baa kok macam mangko 12 bana macam e? Manusia tu kajadiannyo di 12 alam. 12 kajadian. Ampek di ibu, ampek di bapak, ampek di mamak. Kulik, dagiang, urek, tulang, hati, jantuang, labu, bapungguang, utak, banak, mansagi, bulu, itu mangko dikan. Ampek di ibu, ampek di bapak, ampek di mamak. Itu mangko manusia tu harus pandai basilek. Dasar silek tu di tubuah manusia. Di kajadian manusia. Itu sabab e. Jadi, bamacam, mangko basambuik, mangko di patanyaan urang bara banyak sambuik, mangko 12. Contoh, sambuik 12 tu ambo jalehan. Yang partamo, Pasar Siluang, Ula Gerang, Ula Lalok, Sigudidi, Pik Parik Makan Bujan, Bajak Tasanda di Laban, yo ndak, Silimo Manih, Umah Gadang Badindiang, yo ndak. Jadi, itu dikecekkan seluruh, bamacam-macam, sampai Bajak Tasanda di Laban, sampai disabuik di dalam, untuak basilek itu, Ula Gerang e, Pik Parik Makan Bujan e. Ha, jadi seluruh yang macam 12 itu, ado pasang tangan e ka-12 e. Bukan namo je. Nah, Ula Gerang baa tangan e. Ula Lalok baa tangan e. Sigudidi baa pasang tangan e. Itu beda-beda. Ya, gunuang baa pasang tangan e. Babeda-beda pasang tagak e, pasang langkah e, pasang sambuik e, babeda. Jadi, kalau dapek ka-12, itulah yang dikatokan kekayaan sambuik yang ado. Jadi, pabilo batandiang, kalau ndak ado kekayaan sambuik, berarti kito ndak ka manang-manang untuak silek tradisi Sumatera Barat. Nah, sudah itu, dipanggia ambo dek polisi, Kapolres Kabupaten Padang Pariaman. Baa caro manangkok urang maliang tu, Pak? Alah, kua. Dek Pak Razali bisa malapiahnyo, bisa, kawan ambo. Di kawan ambo. Manangkok urang maliang tu kuncie, dek polisi tu mangko bisa lakek balanggu kan dikuncie dulu. Dek Bugih Lamo ado palapehannyo. Itu pertemuan ado tu tuo silek Sumatera Barat di Minangkabau. Kami yang mempunyo perguruan silek, ado pakai rasio. Tu sampai itu mangko kecek. Bisa disabuik rasio indak? Lah mangaku maso nyo baguru ka awak. Nyo mangaku baguru ka awak dah. Tapi dikecek rasio silek awak, tu namo awak dah. Serat tu, beko tulang liak, beko pertanyaan lai. Ah, itu, Pak. Tadi kan tu sejarah perguruan Bugih Lamo. Nah, kalau kini awak kawan nanyoan tentang aliran Sunua ko, Pak. Ba sejarah mangko ado Silek Sunua ko? Bagus. Mangko ado Silek Sunua, Kabupaten Padang Pariaman ko dulu, urang nan baunyi yang pandai basilek, urang Sunua dulu. Lah. Jadi silek yang di Sunua ko lah mangko bakembang. Ha, babaliak awak. Contoh, di Bukiktinggi tu baguru kapado urang Piaman. Sia namo e, si Dari. Tanyolah di urang di Aua Kuniang tu, si Dari guru e. Sudah tu urang Bukiktinggi tu si Lambuli, yo dak? Yo, tu silek. Baraja ka si Otok urang Mangguang. Itu yang je lah. Berdasarkan kami Kabupaten Padang Pariaman ado mempunyai, ado khalifah silek. Lah. Yang tarakhir khalifah silek yang ado Kabupaten Padang Pariaman Mak Usa. Sampai kapado si Burhanuddin 12 khalifah. Lah. Dari ko si Burhanuddin sampai ka Rasulullah 35 khalifah. Kalau ka ingin ka mananyo khalifah dari siko sampai kapado Rasulullah, ayo kami baliak. Burian. Nah, umpamo contoh kini, dari umpamo Ungku Syekh Burhanuddin, Syekh Berau. Ungku Syekh Berau, Ungku Syekh Sasi. Sudah tu Burhanuddin lo. Nah, sampai kapado Rasulullah. Dan tu mangko basilek itu ndak buliah bacakak, ndak buliah mancari badan si anu. Yo dak? Sia manjabuik den si anu sileknyo, itu ndak urang pasilek tu doh. Kalau ado tajadi tu, sabab silek tu ado tigo macam e. Silek tu hubungan. Baik hubungan dengan Allah, mangko baik hubungan dengan manusia. Kalau ndak baik hubungan dengan Allah, jo manusia tidak baik. Tantangannyo doso. Nah, yo. Itu kalau dalam aturan perguruan silek Bukik Lamo ko kato. Satu, kalau kaparo masalah di dalam silek tu, lahia mancari kawan, batin mancari Tuhan. Silat hubungan sasamo manusia. Salawat hubungan kapado Muhammad. Solat itu hubungan kapado Allah. Kalau ndak solat, urang ado ndak ka dapek hubungan jo Allah doh. Bagai santiang ilmu e. Kalau ndak basalawat doh, indak ka badapek sapaik e doh. Ha. Jadi kalau jendang e, barakat dipado guru, sapaik pado Nabi, rahmat datang pado Allah. Itu mangko dimintak dulu. Arah tu jendang e kalau baguru ko. Jendang. Oh, ko siriak, ko siriak, awak ndak manyabuik kaparo iko main batang ko, batua lo. Angka di batang, sabuik. Angka di siriakan. Wak hubuang awak kapado Rasulullah. Hubuang awak kapado Allah. Entah ndak bahubuang kapado Rasulullah, ndak ka hubuang kapado Allah, gitu. Wak ndak mambatakan ilmu urang doh, ndak mambatakan iko doh. Iyo, iyo. Wak bajanjang inyo batanggo tu, gitu. Jadi, kito siap untuak kapado basilek tu, tanyo jawab, manjalaskan yang ado ilmu awak. Gitu. Sajaleh-jaleh e. Ha, itu panah ambo Semansah yang presiden silek yang paja Jawa tu. Ha. Panah datang siko. Pertanyaan. Mangaku maso urang Jawa tu mangaku baguru kapado urang Minang. Gitu. Ya. Urang Minang tu baguru mangko ka Sumatera Barat, gitu. Sumatera Barat tu talie ka Kabupaten Padang Pariaman. Gitu. Bukan urang santiang, urang Piaman kapado urang luak Antigo, indak. Gitu. Ya, ya, ya. Jadi ado jenjang awak, ado tali awak. Ha, gitu. Kalau ndak dek urang Darek, dek luak nan tigo, ndak tantu adaik urang Piaman tu. Kalau ndak dek urang Piaman, alun tantu ka Islam urang luak nan tigo tu. Lah. Gitu. Ya, ya, ya. Tu kaitannyo. Sabab kasimpulan adaik jo sarak tu samo. Apo sabab mangko samo? Sakik di urang, sakik di awak, sanang di urang, sanang di awak, baitu. Ya. Kaparo sarak taraso masuak adaiknyo lah. Kaparo adaik tu taraso pian sakik di urang, sakik di awak. Tu nan dikatokan kasimpulannyo nan sabana. Ambo sudah dipatanyakan dek kementerian sampai ka pusat, yo ndak? Sudah ambo jawab. Ambo siap untuak pertanyaan tu untuak jawab. Itu. Mudah-mudahan sagalo dapek. Ambo baa mangko dapek, dek baraja dulu. Jadi anak-anak kini sabagian, dek karano lah dapek sangenek, yo ndak? Yo. Kalau baso kami mangulik dasun baru kapandaiannyo. Ah, kacek, lah nyo lo nah, no. Nah, jadi tolong kali cai sampai sabatua-batua. Jadi baguru ko sampai tantak. Basilek tu lah tu lo. Contoh, wak dapek sambuik, umpamo ko ula gerang. Baa isi ula gerang tu? Baa makanannyo? Baa malapehnyo? Lah paham awak tu? Kalau kami paguruan silek Bugis Lamo, insya Allah, kalau arah ko pasang masuak, iko palapehnyo, indak, ko pasang tangkih, iko mukasuik, ko isi. Dijalehan sadonyo. Dijalehan sadonyo. Kalau ingki lagi, kanai. Cok kawan. Ha, tu. Nyo lagi gigit, kuah. Tapi ndak maneo kawan doh. Iyo, iyo. Ha, mangkonyo kanai tu lagi gigit. Kujuang. Jadi kami arah itu. Iyo, iyo. Menjelaskan kapado masalah kapado silek. Jadi. Pertanyaan? Oh, itu, Pak. Dulu, jo sia Pak pertamo kali baraja silek Sunua ko, Pak? Guru-guru Pak, eh. Jadi, batua bana, bagus. Yang pertamo ambo ado baraja dulu, baraja langkah, ado jo paman. Lah. Ha, langkah jo. Langkah sajo. Gitu. Sudah itu ado si Karunia namo e. Yo ndak? Tapi alun Karunia guru urang Sunua doh. Urang, ado urang kampuang ambo. Ado Muncak Rukun, ado Muncak Agus. Yo ndak? Ado Mak Duku, ado Jo Jaha. Yo ndak? Jadi, malatiah ambo, eh. Dengan banyak di kampuang itu malatiah ambo. Yo ndak? Banyaklah macam sambuik nan dapek. Gitu. Sudah tu baraja ka Koto Bangko di kampuang ambo tu. Pak Kariabau namo e. Lah ndak ado urang tu dulu, kini sado e. Iyo, iyo. Pak Kariabau namo e. Dapek lo silek e. Yo ndak? Lah pai mode ka Piaman ko ka ado sasapan, batajau namo e. Iyo, iyo. Aduh, alek gari lah pai, Pak. Alun jo lai. Alun pueh lai. Baraja ka Paneka Munir. Baraja ka Datuak Sik. Itu Datuak Sik dunia makui tu. Mainnyo panah di sanan presiden. Urang-urang tu. Jadi itu lo neh. Ha, gitu. Jadi panah baraja, ha, baru baraja ambo ka Ajo Karunia. Urang Sunua. Sunua. Ha. Ajo Karunia tu baumah di kampuang ambo. Nyo urang Sunua. Yo ndak? Yo. Datuak Kampuang Alam kan baraja ka Haji Pian, Haji Pian Putiah. Haji Pian Putiah tu guru Karunia. Ah, tu mangko bakawan batua. Tapi ambo caliak pasal langkah, yo ndak? Yo. Ndak mirik doh. Ndak langkah jo Karunia ni kawannyo Datuak doh, gitu. Mungkin nan dapek deh di Bukittinggi, mungkin silek yang nan isi nan ditanyonyo ka Ajo Karunia ko, baa pasangan, gitu. Yang bungo-bungo jo, Mak, yo. Gitu. Berarti ambo, baa di, baa sampai ma baraja baru ka Ajo Karunia ko. Yang mambuek sambuik yang 12 macam ko Ajo Karunia urang. Ula lalok, baa pasangan ula lalok. Gitu. Iyo. Pik parik makan bujan. Kalau pik parik makan bujan tu ambo jalahan sanganek. Kalau ibaraik awak di sawah, kalau digaro, yo ndak? Wak basah ari ujan. Iyo. Kok ndak digaro, padi abih. Iyo, iyo. Baa di dalam sambuik awak, padi ndak abih, awak ndak basah. Tu isi e kalau sambuik e. Baa pasang tangan. Memang ado panjalaskan. Tu contoh ciek lai. Langli. Langli tu sambuik ndak ka pai ka pulang, kanai urang e. Masuak, Mak. Wah, umpamo. Nyo bae. Wak masuak. Yo ndak? Ka indak dek ciek ko. Tapi inyo tetap kanai. Ado pangunci. Nah, itu dikatokan langli. Mukasuik langli tu ndak ka pai ka pulang. Nan pai lapeh, ka pulang kanai. Itu yang dikatokan sambuik silek. Ha. Contoh ula gerang. Ula gerang itu ndak, Ndak di ateh, di bawah kanai. Lah, ha. Ado ciek lai, bajak tasanda di laban. Kalau awak bajak, yo ndak? Urang tunggua. Yo. Tunggua yang ka bokeknyo. Kalau awak tunggua, bajak nan sakahnyo. Itu nan dikatokan basilek. Tapi tantu ado isi dek awak. Kalau arah ko songkeh den ko. Baa awak ndak songkeh. Itu. Ko pasang lagi awak. Ha, memang tu pengalaman awak, arah tu. Jadi nanti, kito jalaihan sampai sambuik 12 tu. Baa bajak tasanda di laban tu. Ha, kan ko arah ko pasang ah. Kok den kawan arah ko, ba, rungkeh ndak awak? Kiko. Iyo, iyo, iyo. Ah, rungkeh. Ha, kawan ka den nan rungkeh tu. Lapeh ndak den bao? Ha, lah tu caro e. Ado lo palapehnyo. Ha, memang katu. Jadi, kalau kito andokan silek Minang iko Sumatera Barat, yo ndak? Kacek urang karate, urang kungfu, urang taekwondo, nyo yen hebatnyo. Yo. Ibo kaceknyo kuaik. Kalau di silek ndak kuaik lah. Silek tu mainda. Lah, mailak. Gitu. Kalau di karate tu manangkih, manyarang, gitu. Kalau di awak ndak. Mainda, manggelek. Gitu. Manangkok, mangunci. Di silek tu, eh. Nah, itu beda. Jadi, Mak, semenjak tahun 2002 sampai kini, Mak, ya, Ya. Itulah banyak murid Mak, ya, Mak, ya. Alhamdulillah. Jadi, biasonyo kan di perguruan silek itu atau apolah, itu ado mantan-mantan saraik, Mak. Ado apo saraik-saraiknyo, Mak, biasonyo, Mak? Ah, itulah dia kini. Lah, ambo dulu baraja, ciok mulai baraja malangkah, saindak-indak e badarahan di dabian ayam sikua. Ayam. Yo lah. Ayam tu batantu lah, Mak. Ayam itam atau apo? Ndak, ha, ndak. Ha, badarahan ambo e. Ayam e ndak batantuan doh. Ha. Sabab ujuang kecek sanak tadi ayam itam atau apo ko. Kalau ambo sampai ayam itam tu, ayam itam tu bagurua kapado si Kalik Jantan yang mangaka silek sabalun ado baagamo urang Piaman ko. Urang Minangkabau ko baagamo lai. Yang banamo si Kalik Jantan. Si Kalik Jantan tu yang mangambangkan silek di Minangkabau ko. Lah, dikarek kapalo e, Iya. Basamu jo baliak. Arah tu bana limu e, si Kalik Jantan tu. Inyo nan mangaka silek di Minangkabau ko. Si Kalik Jantan tu. Kalau dek kami, kulipah silek e tu. Kulipah luambek e yang ado di Kabupaten Padang Pariaman. Si Kalik Jantan tu. Jadi, itu yang mangaka limu. Jadi, wakatu tu si Kalik Jantan, sia nan baraja jo, mintak ayam itam ciek. Lah, limu e kama? Barajo karajo di siko. Oh. Ha, itu beda tu. Awak kama guru? Iyo ndak? Lahia e manusia manunjuakan jalan dek awak. Guru awak kapado Allah, kapado Rasul bapidoman awak. Lah. Ha, jadi, mangko baguru awak ka manusia ko, baa akalak e. Jadi, manusia ko kito pidoman akalak e. Iya. Kalau akalak e tu ndak bagus, iyo ndak, apo kaparuan juo e? Iya. Itu. Kalau dek ambo itu. Tu apo syaratnyo lain, Mak? Oh, ado pakai pisau. Ado pakai kain putiah. Oh, kain putiah itu, istilah di siko kain kapan namonyo. Kain kapan. Sapakocongan. Oh. Ado pakai pisau. Lah. Ambo jalehan pakai kaco. Nah, ambo jalehan katigo e. Iya. Kain kapan itu sapangocongan untuak ka kapan guru, tando awak baguru kai. Iya. Pisau tu mangko dibali nan agak ancak e, basi e, diasah supayo kapandaian ko tajam, bisa dipagunoan. Kalau pakai kaco, awak kaco tu kan 5.000 ceknyo. Iya. Baa pakai kaco, kaco tu pakai raso. Bacamin awak ko. Bali urang nampak iyo, Pak. Iyo, iyo. Iyo ndak? Di urang nampak ndak? Kalau awak kaco, di awak nampak. Nampak. Iyo ndak? Tu mangko pakai kaco, Pak. Kalau di urang je nampaknyo, di awak nampak doh. Berarti salah tu urang je, salah di awak, batua, eh? Jadi, kaco nan baraso, yo? Kaco nan baraso. Jadi, manusia kalau ndak pakai raso doh, Yo, yo. Berarti ndak bakaco itu doh. Iyo. Itu je. Nah. Apak. Kan, Pak, lah lamo baraja silek ko, Pak. Yo. Nah, kini Pak lah jadi, lah maaja lo, Pak. Yo. Nah, kiro-kiro, Pak, a yang mambedaan kalau dulu tu basilek mode ko, kini mode ko lo modenyo, a yang mambedaan dulu jo kini? Bagus. Jadi beda dulu, kalau dulu baraja basilek ko malam. Lah mode-mode ko baru baraja. Lah baru batunjuakan. Lah, dulu bapasangan main, batunjuakan ciciak langkah. Lah, kalau kini indak, ambo maaja basilek tu di SMA, bara banyak di SMA tu 300, sakali 300 tu baraja. Buliah je mah. Nah, kan beda tu. Di siko lah tu. Dek urang banyak kini, den tu mangko dibuek metode kato. Kalau dulu indak urang baraja silek tu, agak batigo, agak baampek, limo, 10 paling banyak. Lah, tu bisanyo bapasangan. Iyo, iyo. Lah. Ha, dulu. Kalau kini awak baraja basilek, dulu di ateh tanahnyo. Kan jauah beda tu. Iyo. Bakalimbang jo dulu awaknyo. Kalau kini pakai mantarai, ambo satu lembar mantarai. Diagiah oleh pamarintah. Itu. Alhamdulillah. Agak tu. Ha, bara jauah beda tu. Lah. Dulu main sampai kini tapakai Kabupaten Padang Pariaman. Kalau ka main pisau, malam ndak buliah. Ah, sabab ndak buliah. Urang dulu basilek tu pakai dama togok. Ya. Lah, kalam. Nampak pisau tu ambuang-ambuang, eh. Yo ndak, buko awak deh. Tu mangko dibateh dek niniak-niniak kito, ndak buliah main pisau malam. Tu mangko siang. Lah. Kabupaten Padang Pariaman, kaparo alek nagari, kaparo main pisau, alek pakai janang biduak angkodo, diatur oleh guru-guru jo niniak mamak. Nah, kalau di lua Kabupaten Padang Pariaman, ndak ado kato doh. Pisau inyo sandiri bao. Lah, baa tak kana dek iyo mamuaknyo. Iyo, iyo. Lah, nah itu. Iyo, iyo, iyo. Tapi kalau dalam aturan manuruik adaik, adaik basandi sarak-sarak sandiri tu lah, ko tidak boleh dalam aturan. Kalau ambo tagakan kebenaran yang itu, tapi kini kawan ambo, ambo sorang je managak tu, kalah ambo dek ambo tu, lalu kato. Anak ambo lah buek lah kato. Lah. Jauah beda, eh. Lah, buyuang baraja basilek, sabalun baraja ka main pisau, adaik isi mago tuang lo. Lah, ado doa ka dibaco, ado salawaik nan ka ditunjuakan. Lah, manyambah ka tanah, ai salam tanah, ibuku bumi bari izin bapijak di atehmu. Lah, memang itu kaji, eh. Ado landasan. Ai salam tanah, Bapak ko langik. Bari izin bapijak. Panah guru mangecek angkasut? Ndak panah. Ndak panah, ndak? Nah. Ha, dah tu. Jadi, basilek tu ado urang manjago awak. Kalau awak je tagak basilek sasuainyo, tatap awak sansaro. Kalau ndak basanda, kadang-kadang bagantuangan yang tinggi. Sahinggo indak mambaco astagfirullah wak, alhamdulillah wak, basadaik wak, basanda kapado Allah. Kalau ndak lah tu doh, urang dulu bamacam-macam kapandaiannyo. Ambo maaja silek di Pasaman tahun 80 ah. Baju ko batuka jo darah ko. Paluah tu. Lah. Biaso je nyo doa doh. Lah. Ah, beko lah mandi tu, ambo lah ilang ko baliak. Tiok ari lah tu. 3 tahun lah muai. Urang kini ndak ado lah tu doh. Iyo, iyo. Lah. Dia ado parasainnyo tu ndak. Dia ado panah baraja kini basilek ko, oh, baa guru ambo ka baraja main pisau. Apo doa nan ka batunjuakan ka ambo? Ado, indak? Indak jauah beda tu, kalau disabuik tu. Baa awak ka baromaik ka guru? Ha, lah, kami Kabupaten Padang Pariaman, baromaik guru. Wassalam. Ka basalam, nyo ka main dia basalam. Iyo. Ai si salam. Lahia si A basilek, batinnyo guru silek. Arah tu bana. Beda yang kini. Ndak amuah samo salam, yo. Salam, salam bakawan jadi. Tapi kalau iyo baguru, ado isi. Kalau dulu ambo baguru, dilapeh dek guru ambo, salam ka kawan main ka main tu. Manjangiang pun talingo ambo tu. Indak takuik sayo basi yo. Beko ka luko lo. Kalau lah indak takuik urang caliak basi tu, luko lah. Iyo, iyo. Nah, tu urang dulu. Tapi di ambo ilmu dak ado doh, guru ambo basalam je jo ambo gak ado buek. Ha, bara jauah beda tu. Jauah sangaik beda. Anak baraja kini dak pakai etika doh. Dak omaik ka guru e doh. Ambo kan pakar silek ko, Sumatera Barat pakar silek, ambo komandan e. Iyo. Indak. Jan ka kalah ambo untuak arah, untuak mangecek lah ko ni. Indak. Ado pertemuan kami barakali di Sumatera Barat ko. Dak pernah mundur ambo. Nah. Ya, alhamdulillah, penyelesaiannyo, penjelasannyo, ado landasan ambo. Ha, tu. Di silek iko, apo lagi kini? Kami perguruan silek Bugis Lamo iko kan, wakatu negara Meksiko datang kamari tu, iyo, utusan. Kan kami yang nan dikirim ka Meksiko tu. Anak kami yang silek tu kami bisa. UNESCO, Pak. Iyolah. Di siko syutingnyo sampai ka lauik lah. Itu tamasuak kami yang nan dikirim tu ka negara Meksiko tu. Perguruan silek Bugis Lamo tu. Nah, kito liek punyo. Berarti siap buek. Siap buek sado, eh. Itu. Ha, itu. Jadi, mudah-mudahan sangganggu kateh. Mungkin kami ado pertemuan tanggal 9 di tampek Pak Acan di Agam. Di Agam. Itu yang ka ambo bahas. Patang ko lah ambo sajak. Bara banyak kami tu, ado 200 urang paguru, tuo silek Sumatera Barat. Yo ndak? Yo. Ni ndak melele je sagalo tuo silek yang Sumatera Barat kau tu. Meha pajanyak tu. Ha, tapi ambo kan macam-macam kan. Iyo, iyo. Ha, tu. Supayo inyo sumangaik mandoan ambo. Ado pertanyaannyo. Itu. Itu. Ha, tu sih. Apak? Yo. Sabanyak ko silek yang ado di Minang, Pak. Yo. Labiah bantuak di Bukik, di Agam yang lain, Pak. Yo. Awak caliak, detanyo babeda jo iko, Pak. Jo, jo Kabupaten Padang Pariaman, yo? Ah, iyo, Pak. Ah, tu sabab mangko babeda tu. Jadi, kalau urang Agam bapidoman kan ka umah adaik. Umah adaik tu kan bagonjong arah ko, ah. Gunciang. Iyo. Kalau di Piaman, umah adaik dak ado siko doh. Umah gadang jan tu. Ado sandi e. Kan tu. Iyo. Jadi tu mangko silah e deta kami tu mangko deta balah panak. Oh, balah panak, nah. Balah panak namonyo. Mangko balah panak, tujuannyo urang pasilek ko cakak mararai silang ka tangah ni. Mararai urang. Den tu mangko basibak ko. Yo dak? Yo, yo. Sabab dulu urang pasilek tu gunonyo tu cakak dek. Diulah dek iyo sawah inyo sa cakak. Iyo, iyo. Nah, itu gunonyo. Kalau di Piaman dulu baraja silek ko iyo untuak cakak. Tapi kalau kini tu ndak buliah lai. Iyo, iyo. Itu. Itu beda. Pasan Apak untuak generasi mudo kini, Pak, terhadap silek tradisi wak, Pak? Untuak yang mudo-mudo kini, Pak. Iyo, iyo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasan ambo kapado anak-anak yang ado pandai basilek iko, nan baraja basilek, kalau urang ndak pandai basilek kapado anak-anak yang ado di Minangkabau, barati ndak urang Minang itu. Nah, urang Minangkabau harus pandai basilek. Kalau ndak pandai basilek, ndak urang Minang itu. Satu, alimu silek tu parajaan sampai sadalam-dalam e. Apo sabab? Pabilo nanti ndak ado guru, kitab ilang, kama ka baru anak-anak ko lai. Nah, jadi nanti mungkin anak-anak ko mohon ambo kapado Sumatera Barat atau Minangkabau, umumnyo Indonesia, mohon ambo ka pamarentah, binalah, danailah oleh dek pamarentah, supayo anak-anak yang ado di Minangkabau ko baatika. Urang yang basilek ko baatika. Tu pasan ambo, mohon ambo. Sakian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.